Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono dec. Yunus alaihissalatu wassalam zomanar mazé, zettót mazé asé nizor koume, koume beci naformani goré, Allaye ki goijjé? Yunus alaihissalatu wassalamore dawot dibálla, Allar ikká dawot dibálla, Allar naformani no goríbálla, zulum no goríbálla, zone zone mane hórak no goríbálla mana goijjé. Allar zator ebadot goríbálla, hórak ham no goríbálla, Allar bade honikore ebadot no goríbálla, ebbaire ebbaire zulum no goríbálla mana goijjé. Híbare aró ottacár aiyé, híbare aró ulda beizzuti goijjé. Tóile Allaye hoiyé de hondilla, tor koum hínore añí azab diyaré hótom gorí felaiyum. En hoiyé. Engori buzonor bade to no buzer, hínore ki hálak gorí felaiyum. Mane azab, tarár uore añí azab musallat goríyum, ete tuma hoiyé, Yunus alaihissalatu wassalam de asé, e elaka yíanottún de asé, niyoliyar de asé, ar mikká de asé, doriya farai zaibolla erada goijjé. Niyoli giyé goi. Etto niyoli giyé goi, koume otto ite hondilla. Allaye azab dibo hoi de, na, ibá to niyoli giyé goi de, na. Hámaká azab dibo de. Obe en ki saiyo? Zibáye azab dibo hoiyé, híbar hañsé añára muúntu fori, híbar ekká ruju ói, híbar hañsé touba gorí, en hoibar sára. Góttu niyoli ar bade moidanor mazé, góttu niyolile, héçe zaibar somot mazé januaror só foijjonto logiyé, gorur só, sóolor só, gara hín logiyé, kiyólla, gorur só ye malla, goru héçe fara bañdí ze, moidanor mazé só logiyé goi. Só ye de malla ambala le, malla handile, añárar dil ekka norom, añára handi faijjum. Tóile bahásor tará Allar hañsé touba goijjé. Tará Allar hañsé touba goijjé. Ó Allah, añára no buzí, buzí goille buzí, no buzí goille goijjí. Ar no gorim tor naformani. Engori touba goijjé, Allaye azab tuli félaiye, azab no de. Azab no de, ó báiyain. Azab musolot goijjé, azab Allaye no de beça. Kiyólla touba goijjé de, azab no de, ó báiyain. Añára beggúne touba gorí. Engori zulum gorédde. Añára koumor bútore maiyafuaintún thiañ no loi, mal no loi, ere biya gorédde manúic 1 lak ma ekzon asé né hoi no fari. Mana goríyo nai, ki alem, ki awam. Fonná fui itará aró bicí lo, bicí mage. Ek motto no. Hossá mazé thiañ lor. Tóile lamanir mazé thiañ lor. Firanir mazé thiañ lor. Noóile edún durus gorí diya foribó hoór. Noóile enna enna saman diya foribó hoór. Ai, e maiyafuar bafor maiya hoto kom sal bakkani mare. Tumi tar di fela. Fua feçot óile amattú háñdi dite za fore. Zamailla ódde de thiañ foicá loi. Durus gora bálla hoór soller. Fua duniyait óile aró motto. Fuare dulon dite za fore, dulon dite za fore. Zene zati, dulon dite zati, hodukkun hossá. Moloi sáb, háfez sáb, cúnar guthá magói, hoórottún cúna findán háram. Hóde findún de noóri, nofindún de ri, beci háiyum de ri. Are afsus. Iín mana gorí nái, ze mana goríbo beci lo. Alem ulamaye mana goríbo, alem ulamaye beci lo aró. Ó báiyain, toba gorí, toba gorí. Hoórottú magiyaré to loiyé, héçe te borkot nái, hoddin ói giyé fúrai giyé goi. Bái uggwá Saudi Arab asé, Angói. Aní no faillé keran cúru. Ó bái, beci dhoóñr dhoóñr guná ókkol gorí félaiyi. Beci dhoóñr dhoóñr guná ókkol gorí félaiyi. Ziyán dinan guná beci dhoóñr dhoóñr goijjé, ek loke, ekkán óilde ki, maiyafuaindóre zulúm goijjé, maiyafuain baforottu thiañ lodde yián, saman mage, saman lodde yián, gola zuri, dusára lombor mazé lagalagi. Rosul sallallahu alaihi wasallam koborostan haçi zargói. Eçe hoiyé de hondilla, yar mazé koborostan, yar mazé duwá kobor mazé azab ór. Uggwá kobor mazé azab ódde, maincór hotá laga dito de híyan zoriya, ar zonor kobor mazé azab ódde, fecáf ottu de asé, laporai goittó de híyan zoriya, fecáf gorí, angur uçí giyói, noóile cítka foijjé, fecáf gorí uçí giyói, kintu fecáf niyóille, or ran boijjé, hor boijjé. Hono hísab niyóille nomaz forer. Ga nafak, ran boijjé, ran nafak ói giyói, hor boijjé, hor nafak ói giyói. Tóile bái, enekká lagalagi ham, yiánor zoriya. Yián beci nizor koumor bútore. Ar ekkán ki? Dhak. Ó bái. Ó Allah, Allah e goribore modot goittó hoiyé re, dhak loi loiyaré, e duk gorí hade gorib, gorib dukki ókkol, hái afsus. Noóile tormuz keti gorér, noóile muráttú gas aner, noóile mas háito zar, noóile keti hola gorér, beggún dhak loi loiyaré goribore duk di. Tinnán dhoóñr dhoóñr guná beci óiye, tinnán dhoóñr Allah naformani, in bondare zulum goijjé diya, Allah naformani goijjé de in de asé, asé. Koumore koume zulum goijjé de na. Háli ami na zerfua mottú no, tuáñttú no óibo bái. Ze tará fonná foijjé tará beci mage aró. Añár fuare fonná foraiyé de hoó de. Añár fua duk gorí no fare, India foribo, India foribo. Ó bái, fonná fori aré 10-12 bosór fonná fori Kuran de házir mahi faiyé de na bái. Afsus, aijjó rifuzor kemor mazé thiañ lor. Rifuzor kemor mazé maiyar baforttú ki mager, thiañ mager. Ehón almari dolattú rifuzor zaga nai. Sori dolattú rifuzor zaga nai re. Kinor botame tumi thiañ diya foribo. Mobail loi thiañ diya, mobail loi bele thiañ diya foribo zamai re. Illa illa mager. Ó bái, ene azab aiccé de, azab aiccé de. Añára bekkún Allar híkka toba, Allar híkka ruju ói, Allar hañsé toba gorí, ham no gorí hoi Allar loi fakka wada gorí, goijjé de ma hana hana gorí, ei di bolo. Keéngorí sairgúa báiyor gosá dile uitará, keéngorí sairgúa báiyor foran, ó Allah. Afsus, afsus. Allah taala ita añáráre buzíbolla amol goríbar toufik douk. Ó báiyain, tuáñra to ekzon dine fare de bere, nizor koumore keéngori besi felor, keéngori kaferore hawala goródde, no goijjó kala. No goijjó, no goijjó, hamá no goijjó. No goijjó, no goijjó. Bangladecor fulice thiañ hár. Bangladece de, honikka de faribó, añárar etó mazé asé Allaye amol, zetó añárar amol bura ói zaibói, Allaye de asé manúicore muhábbot no goríbou. Allaye de asé oinno mokhlukor dilottú muhábbot tuli félaibo koum inor. Etolla honikka de no fare. Zikká táke añárar uore beizzoti. Añára Allar hañsé toba gorí. Allah, tui añára bekkúnore amol goríbar toufik de Allah. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, añára beci gunágar. Ó Allah, tui guná maf gorí de Allah. Tui Rahman Rahim Allah. Ya Allah, añára guná no goijjum Allah. Allah, tui añára bekkúnor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añára beci dhoóñr dhoóñr guná goijjí Allah. Maiyafuaindóre zulum goijjí, nizor koumoré zulum goijjí Allah. Allah, tui añára bekkúnor guná maf gorí de Allah. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Añára nizor nofsóre zulum goijjí de Allah. Allah, tui añára bekkúnor guná maf gorí de Allah. Mumkin no gorí Allah. Ya Allah, tui añára tobaré kobul gorí, añára azaboré dur gorí de Allah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa barik wa sallam.